Ibá Ar Vision. Aijja 21 tarík Jun 2013, cúkkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekká fot Buddhist monk ókkole Rohingyar duizon fuar polisir uore zor lagaibálla goctho goijjíl. Ítara Rohingyar abadi hom goríbar uore insani azadir hélaf jurum gorí Rohingya fuain ókkolore goner. E polisir uore President U Thein Sein e honókkan hotá hoibar mouka fai baade Arkanor hókumotor hélaf koum forók gorédde polisi wafes tuli loi félaibálla hotá uiththé. Lekin Bormar uore nozor di raikké dé ítara baade beggúne nizam mari táke. Arkanor hókumor fisottí Bormar hókumotor takotwar ókkole yó polisi ibáre zor diyat accíl. President ofisottí dawa gorí baade yó aijjó fán duwá fuar polisire bol diyat asé né nái ekká for hókumotor lorasora mozin ot fua zaibou. Immigration Minister Khin Yi e gelle háftat duizon fuar polisire uskai di baade President Thein Sein e bol faiyé. E motta President Thein Sein e honó hotá nohó, íba nizam mari tákonnan aró hótara boni giyói. Koum forók gorí duizon fuar polisire Mongdo de Butidongor mazé 2005 or lóti Rohingya ókkolore sinno gorí diyé. Gelle bosór ektorfiya fozzat gorí baade arek motta noiya gorí hókumor cókolor mazé Rohingya ókkolor uore duizon fuar polisi íba félai diyé. Ze polisi uore sirif siyasi hasti ezzone abas nelaiyé dé, zibáye duizon fuar polisire insani hókore dhámaka goijjé buli hoi icára goijjé. Ziyánor duara Arkanor NLD r membar ókkole ze insan uaye insani hókor uzu maite íbar honó dam no raké. Insani hókor uzu maite dé yíanolla fura Arkanor mok edde insani hókor hélaf manúic asé dé iín Daw Aung San Suu Kyi r hélaf abas ókkol nelar. Duizon fuar polisi mozin zodi duizonor uore óile tisara uore ki gorá zaibou dé, endilla bekuaccá hálot ekkán foida gorí di baade immigration or minister Khin Yi e Rohingya miyala fuain ókkolor balai dekér. Duwá fuar polisi Rohingya ókkolor uore laga foredde yían immigration or minister Khin Yi e Rohingya miyala fuain ókkolor balailla buli gorá forer buli boyan diyé. Gelle bosór Arkanor mazé fozzat ói baade Rohingya ókkol Arkanottí neeli gura gura but loiyéne ham tuaibálla edde sahara tuaibálla Indonesia, Thailand, Malaysia edde oinno oinno decor mazé foóñicce goi. Ziín foóñsi no fare hodún fanir mazé hótom ói giyói. Bormar azadi 1948 baade Bormar decóitta koum ókkolore niyomot aníballa Briticor ain kanunore báñgiyéne Bormar ain kanun uggúa banaiballa kucíc goijjé. 1982 or decóitta koumor niyom banai baade Rohingya musolman edde oinno musolman ókkolore Bormar hás koumor hókottí nelai féli 135 hás koum buli hoiyéne amolot ainné. Bangladece yó 1992 or mazé Rohingya koum ókkolore andacá koum buli hoiyéne refuji banai raikké. Bormar mazé 60 miliyon lóti abadi asé, inti 13,30,000 Rohingya musolman asé. Bormar hókumote 40,000 Rohingya musolman nizor decóitta buli hoór. Bout bosór militariye hókumot gorí baade FIR hókumote siyasi hodi ókkolore nelai di fosímor muluk ókkol loi alag alag gorí baade duniyaire ammuk banai félaiyé. Iín baade decór bútore urustul ókkol ar fozzat ókkol cúru gorí diyé. Ze ektorfiya fozzat uá Arkanor mazé gelle bosór Junot edde Oktobaror mazé goijjé, íbar mazé bicí manúic moijjé ar 1,40,000 lóti manúic gór-duar sára ói giyói. Moijjé dé edde gór-duar sára ói giyói dé ere bicí issá musolman. Arkan Projector hísab mozin gelle bosór Oktobar edde e bosór Marcor mazé Borma Arkanottí 50,000 lóti Rohingya musolman decótti neeli giyói. Bicí issá Rohingya musolman ókkol decór mazé zulum edde toziya bordac gorí no fari gura gura but ókkol loi doriyar laine decótti neeli giyói. Ziín doriya fari Bangladec, Thailand, Indonesia, Malaysia edde Australiar uzu giyói. Julai 1 tarík 2013 mazé nilibóu dé Time Magazine or mazé The Face of Buddhist Terror buli hoói Mandalay Musoying Thaikor Buddhist thór U Wiratur fotoré sabai raikké. Ze thóruwaye Buddhist ókkolóre mataiyéne ijlas gorí, ijlasor mazé wokto ibá nizam mari táibar wokto no, kúnore uñtarai baade jozba rakíbar wokto buli hoói Musolman ókkolór kélaf Buddhist ókkolóre uskai diyé. Bormar mazé Buddhist ókkolór kúnore uñtarai baade Musolman ókkolór kúnore merit falabaiyé. Geille bosór lóti hodún Buddhiste nizor lói dórmo ókkodilla no de endilla akaliyot ókkolór uore hámla ókkol goijjé. Buddhistor Wiratur dilla dil mile de endilla oinno oinno thór ókkole yó zikka zikka oin zoler, ikka ikka fú diyé. Ziyánor zoriya bout Musolman ókkol cóhid ói giyói. Wiratuye zikka zikka mojlis ókkol goré, ikka ikka fozzat ókkol ó serai giyói. 60 lak abadi asé dé decór mazé cótkora sirif fañs zon asé dé Musolman ókkole decór edde Buddhist rosom ókkolóre ítarar nozoror mazé domki de buli buzé. Wiratuye hár mojlisor mazé Musolman ókkol abadi zoldi boçé ar Buddhist maiyafuain ókkolóre sur gorí nizagói ar ottisare goré buli hoói uskai de. Aró Musolman ókkole Bormar decóre kobza gorí felaibóu, endilla kobza gorí felaibálla ijazot di nofaribóu, dec yián Buddhist dec táa foribóu buli hoói hidayot goré. Endilla Bormar mazé Buddhist edde Musolman ókkolór mazé nafrot foida gorí diyé dé U Wirature Time Magazine or mazé The Face of Buddhist Terror buli hoiyéne sabai diyé. Bormar mazé dimokrasi torokki nozor aiyédde woktor mazé koumi edde dórmor fozzat ókkol tíya gorónan bicí zoruri dé yíanoré icára gorí di baade Bormar mazé hom issá Musolman ókkolór uore hámla gorí fozzat gorédde iín zoldi tíya goráibálla Nobel cántir bokcíc faiyé dé 12 zone Bormar hókumotoré dorhás goijjé. Arkanor mazé ettorfiya dórmor fozzat goijjé dé e macor mazé ek bosór furaiyé dé endilla Kachinor mazé yó Kachin ókkolóre Bormar militari ókkole hámla gorí larái goijjé dé e macor mazé 2 bosór furaiyé dé yíanolla gelle háilla Nobel cántir bokcíc faiyé dé endilla 12 zone statement nelaiyéne Bormar hókumotottí dorhás goijjé dé. Statement yíanor mazé hás gorí Bormar mazé Musolman ókkolór uore fozzat gorédde iín zoldi tíya goráibálla hoiyé. Ar Bormar mazé insáni hókor kélaf zurum gorédde iínoré takid goríbálla UN or insáni hókor ofis ekkán kúli ar azadir sáte takid goríbálla ijazot dibar babote yó dorhás goijjé. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.